Ефрейтору Евсееву Филиппу Александровичу, механику-водителю танкового взвода. Филипп Александрович мин бииргэ төрөөбүт балтым оҕото. Кини 1984 сыллаахха Күндэйэҕэ төрөөбүтэ. Оскуоланы бүтэрэн баран армияҕа барбыта. Онтон кэлэн үлэлээбитэ. Филипп элбэх ыал оҕоттон үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Уолаттартан улаханнара. Филипп күһүн 2022 сыллаах күһүн СВО-ҕа ыҥырыллан барбыта. Алта ый буолан баран уоппускаҕа кэлиэ дии санаабыппыт Филипп кэлбэтэҕэ, ыыппатахтара. Бу кэлиэҕэр дылы инньэ гынан уоппуска диэни билбэтэ. Биһиги телевизорынан да истэбит, радионан да истэбит уонна телефонунан постоянно бырааппытын кытта кэпсэтэр этибит кэлиэҕэр дылы. Россия Геройа буолбутунан биһи ынырыктык үөрдүбүт, хайдах да буолуохпутун билбэтим биир бэйэм. Ийэлээх аҕа табаара буоллар оҕолору герой буолбутунан ынырыктык үөрүө этэ ийэтэ. Филипп рождениетын Курскайдуга аҕалбыттарбыттара. Биһи аҕабыт Николай Михайлович Ващенко Аҕа дойдутун сэриитин кыттыылааҕа, 42 сыллаахха ыҥырыллан барбыта, Курскай дуга кыттыылааҕа. Онно сиэнэ Герой аатын ылбытынан биһиги улаханнык киэн туттунабыт. Эһэтэ сэриилэспит сиригэр.